A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada kali ini kita akan sama-sama tadabbur surah Az-Zumar ayat ke-8. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa iza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilaih thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl wa ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabilihi qul tamatta' bi kufrika qalila innaka min ashabin nar, yang bermaksud, dan apabila manusia itu ditimpa kemudaratan, dia memohon pertolongan kepada Tuhannya dengan kembali kepadanya. Kemudian apabila Tuhan memberikan nikmatnya kepadanya, lupalah dia akan kemudaratan yang pernah dia berdoa, yakni meminta kepada Allah untuk menghilangkannya sebelum itu, dan dia mengadakan ataupun menjadikan sekutu bagi Allah untuk menyesatkan manusia dari jalannya. Katakanlah, bersenang-senanglah dengan kekafiranmu itu sementara waktu masih ada. Sesungguhnya kamu termasuk penghuni neraka. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita ambil sedikit manfaat waktu sementara masih ada waktu kehidupan ini, dan juga di saat kita sedang menghadapi ujian, mihnah yang Allah telah timpakan kepada kita sebagai satu asbab untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tafsir serta tadabbur pada ayat ini sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Ibn Katsir dalam kitab tafsirnya pada ayat wa iza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilaih, iaitu di saat waktu terdesak, yakni waktu seseorang yang dalam keadaan memerlukan bantuan. Pada ayat ini sebenarnya nak merujuk kepada orang-orang musyrik, yakni orang-orang yang mensyirikkan Allah di kalangan kaum kafir Quraisy, yang berendah diri memohon pertolongan hanya kepada Allah semata-mata, tiada sekutu baginya, seperti yang disebutkan dalam surah Al-Isra ayat 67. Maksudnya di sini Imam Ibn Katsir menyebut pada ayat wa iza massal insan, iaitu ketika mana dalam keadaan manusia itu berada dalam keadaan terdesak. Terdesak di sini disebabkan apa? Disebabkan adanya kemudaratan, adanya masalah, adanya ujian, adanya masalah penyakit, masalah kemiskinan, masalah kewangan dan seumpamanya. Da'a rabbahu muniban ilaih, pada waktu itu manusia itu dia memohon dengan Tuhannya semata-mata dan tiada sekutu baginya. Jadi sebab itu Imam Ibn Katsir merujuk ataupun mengambil munasabah, hubung kait antara ayat surah Az-Zumar ayat ke-8 ini dengan surah Al-Isra ayat ke-67. Berkaitan tentang apa? Iaitu bagaimana Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Isra ayat 67, wa iza massakumud durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum ilal barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Dan apabila kamu ditimpa bahaya di lautan, nescaya hilanglah siapa yang kamu seru kecualinya.
Maka tak kala dia menyelamatkan kamu ke daratan, kamu berpaling, dan manusia itu adalah selalu tidak berterima kasih, yakni tidak bersyukur. Jelas dalam ayat ini menyebutkan kepada kita keadaan sebenar manusia itu. Di saat dia dalam keadaan dapat nikmat, dia tidak ingat pun kepada Allah. Namun bila mana ia dalam keadaan diuji oleh Allah, baru dia teringat. Maka sama-sama kita memperhatikan, merenungi akan ayat ini, sama-sama kita tadabbur. Ayat ini menyebutkan tentang setiap individu, sebab dalam ayat menyebutkan kalimahnya al-insan, manusia itu, maksudnya setiap manusia, termasuklah kita semua, termasuklah saya dan semua yang mendengar. Cuba kita renung, kita fikir, pernahkah dalam hidup kita berada dalam situasi seperti ayat ini? Kalau tanya pada saya kata pernah. Bagaimana dalam kita kehidupan, sudah tentu ada pasang surut keimanan kita, kan? Dalam keadaan kita dapat nikmat, kadang-kadang kita lupa untuk mengingati Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila kita mana diuji, waktu tu seolah-olah tak ada tempat lain dah untuk kita tuju, hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja. Di perkara ni sebenarnya adalah sangat dekat dengan kita, sama-sama kita renung, sama-sama kita perhatikan. Jadi dalam ayat menyebutkan durru, iaitu kemudaratan. Kat sini merujuk dalam lafaz yang umumnya, sebab tu Allah sebut kemudaratan, durru ataupun darar. Di sini merujuk kepada segala jenis ujian, musibah, penyakit, sama ada kemiskinan dan juga masalah yang berlaku ke atas diri kita. Dan bila mana kita dapat ujian, masalah, dan pada waktu itulah keadaan yang sangat terdesak, yang teramat sangat, sehingga kan tiada lagi tempat untuk minta tolong selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Sampai satu tahap mungkin ada yang sebahagian daripada manusia ini keluar daripada mulutnya, kenapalah engkau uji kepada aku? Pasal apalah hang uji pada aku begini? Keluar daripada mulut kita. Dan di saat itu barulah kita teringat kembali, tak kala mana kita membaca surah Al-Fatihah ayat 5, Allah Ta'ala berfirman, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya engkau yang kami sembah dan hanya engkau kami minta pertolongan. Jadi bila mana kita mengamati, merenungi akan ayat ini, barulah kita sedar balik, ingat balik, ya Allah, awaklah aku ni zalim sangat, ya Allah. Sedang kau beri aku nikmat, tapi aku masih lagi dalam keadaan lalai, leka, tidak mengingatimu, ya Allah. Sedangkan berulang-ulang kali pada setiap hari engkau menyuruh kami untuk membacakan ayat ini. Namun kenapa kami masih lagi dalam keadaan ingkar, masih lagi dalam keadaan tidak mengingatimu, ya Allah. Sedangkan kami ucap setiap kali pada setiap solat kami, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kenapa masih ada lagi di kalangan kami yang masih tidak menyembahmu, ya Allah? Kenapa masih lagi di kalangan kami yang tidak menjadikan tempat tujuannya untuk minta bantuan, minta tolong adalah kepadamu, ya Allah? Jadi bila mana saat kita ditimpa ujian, barulah kita teringat kembali akan ayat ini. Jadi persoalannya, kenapa kita diuji? Sudah tentu kan banyak ayat yang menyebut kepada kita, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kan Allah tidak membebani ataupun memberi satu taklifan ataupun menguji kita. Ya Allah uji itu sebabnya Allah tahu kita mampu, benar. Tapi kenapa kita diuji sebenarnya? Sebab ujian Allah antaranya ada 4 bahagian. Sebenarnya banyak perkara yang kita boleh ambil manfaat. Di antaranya ada 4. Yang pertama, Allah uji sebab Allah nak naikkan darjat kita, kedudukan, kemuliaan kita. Kalau kamu mampu bersabar seperti mana sabarnya Nabi Allah Ayyub alaihi salam, Allah angkat
Allah bagi kenikmatan, Allah uji dengan penyakit, orang lari, isteri pun lari, tapi kamu sabar, akhirnya Allah lipat ganda lagi nikmat. Yang kedua, Allah uji sebab Allah nak membimbing hati kita. Bagaimana pada hari ini ada orang yang selalu dalam keadaan kenikmatan, dia lupa untuk ingat diri dia pada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi bila mana Allah uji dia dengan penyakit, Allah uji dia dengan kesakitan, barulah dia teringat bahawa yang tujuan dia hidup di dunia ini adalah semata-mata kerana Allah, yakni beribadah kepada Allah. Yang ketiga, Allah uji sebab apa? Sebab nak mengampunkan dosa-dosa kita. Boleh jadi kita rasa dengan amal ibadat kita, kita orang bagus, dengan solat berjamaahnya, dengan baca Qurannya, dengan ceramah sini sana, dengan dan sebagainya, kita rasa kita dah banyak dapat pahala. Rupa-rupanya sebenarnya tidak ada pun. Jadi sebab itu bila Allah datangkan ujian, barulah kita tersentak. Oh, rupa-rupanya aku buat ni ada sebab lain, bukan sebab semata-mata kerana Allah. Boleh jadi dengan asbab itu sebagai kafarah dosa kita. Dan yang keempat, Allah uji sebab apa? Sebab Allah nak hukum dan Allah sayang pada kita. Allah hukum siap-siap di dunia sebab Allah tak mau tangguh untuk Allah hukum kita di akhirat. Sebab di akhirat azabal akbar. Di akhirat sana adalah azab yang paling besar. Tidak ada azab yang lebih perik berbanding azab di akhirat. Maka itu tafsiran pada segmen ayat yang pertama. Masuk pada ayat yang selanjutnya, thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl. Namun apabila sudah berada dalam keadaan sejahtera dan makmur, disebabkan apa? Disebabkan permintaan, minta kita pada Allah, Allah terima, Allah berikan kebaikan kepada kita, dan dia lupa terhadap doa permintaan yang pernah dia minta kepada Allah. Sebagaimana keadaannya dalam surah Yunus ayat ke-12, Imam Ibn Katsir mengaitkan ayat thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl dengan ayat ke-12 surah Yunus, wa iza massal insana durru da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'iman falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin massahu kadzalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Dan apabila manusia ditimpa bahaya, dia berdoa kepada kami dalam keadaan berbaring, dalam keadaan duduk atau berdiri, tetapi setelah kami hilangkan bahaya itu daripadanya, dia kembali melalui jalan yang sesat, seolah-olah dia tidak pernah berdoa kepada kami untuk menghilangkan bahaya yang telah menimpanya. Begitulah orang-orang yang melampaui batas itu memandang baik apa yang selalu mereka kerjakan. Apa yang boleh kita ambil manfaat, ibrah daripada ayat ini? Begitulah tabiat manusia yang mudah lupa bila dapat nikmat. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala mengganjari akan nikmat-nikmatnya, maka manusia itu lupa yang dahulu ketika mana dia susah, dalam keadaan kesempitan, Allah berikan kepada dia kebaikan. Namun di saat setelah mendapat nikmat kebaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, manusia itu mula lupa akan segala perik jerihnya. Sebab itulah pada ayat fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, maka nikmat Tuhan kamu yang manakah yang kamu dustakan, diulang-ulang hingga 31 kali sebagai peringatan bagi yang lupa. Kita rujuk dalam surah Ar-Rahman. Kenapa ayat ini diulang sehingga 31 kali? Menurut Ibnu Manzur dalam kitabnya, iaitu kitab Lisanul Arab, pengulangan kata atau kalimah lebih dari sekali ia bertujuan memberikan makna untuk menekankan sesuatu, menampakkan kedahsyatan, menunjukkan keagungan dan sebagainya. Maka adakah manusia-manusia yang sebegini sudah lupa?
yang tak kala kamu diuji, kamu berdoa, minta pada Allah, maka Allah makbulkan, Allah perkenankan. Lalu bila mana kamu dapat nikmat, kamu mula lupa akan apa yang telah Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kamu. Kemudian kita melihat sambungan ayat, Allah Ta'ala berfirman, wa ja'ala lillahi andadan yudilla an sabilih. Apabila sudah berada dalam keadaan selamat sejahtera dari sebarang kemudaratan, dia mempersekutukan Allah dengan menjadikannya tandingan, yakni ada Tuhan selain daripada Allah. Yakni bukan sahaja tidak mahu bersyukur, malah mensyirikkan Allah. Orang yang tidak bersyukur ialah orang yang kufur nikmat. Contohnya, tidak solat. Allah bagi nikmat tubuh badan, kesihatan, masuk waktu tak mau solat. Allah bagi nikmat kemudahan kehidupan, ada rumah, ada pekerjaan, ada anak-anak, tapi masih lagi tidak menutup aurat. Allah bagi rezeki yang banyak, tapi masih lagi makan makanan yang haram dan sebagainya. Allah bagi segala nikmat-nikmatnya pada tubuh badan kita ini. Contoh mata, Allah suruh kita tengok benda-benda yang baik. Bahkan bila kita tengok, meningkatkan lagi keimanan. Namun bagi mereka yang menggunakan nikmat-nikmat Allah bukan pada jalannya, maka itu namanya kufur nikmat. Sebab itulah kita boleh ambil ibrah bagaimana dan orang yang mensyirikkan Allah ialah sebagaimana kaum Nabi Musa, yakni di kalangan golongan Bani Israel yang telah diselamatkan oleh Allah daripada dikejar Firaun dan tenteranya. Bayangkan, kita tengok, dahlah tak bersyukur, syirikkan Allah pula. Ini contoh yang paling tepat yang boleh kita lihat, yang kita boleh ambil pengajaran daripada golongan Bani Israel ini. Kisah bila mana Nabi Musa bawa keluar Bani Israel keluar daripada Mesir. Bila dikejar dengan Firaun, depannya laut, jalan mati, dah tak boleh pergi dah. Akhirnya mereka minta dengan Nabi Musa, minta tolong dengan Allah supaya keluarkan mereka. Lalu terbelah lautan, dah selamat di tebing, dah terbenamnya ataupun lemasnya Firaun dan tentera-tenteranya, sampai-sampai di tebing mereka kembali kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Janganlah jadi seperti mana Bani Israel yang tidak mahu bersyukur, bahkan mereka mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Dan penentu ayat ini, muslimin muslimat dirahmati Allah, jelas Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul," katakanlah wahai Muhammad, "tamatta' bi kufrika qalila, innaka min ashabin nar." Katakanlah kepada orang musyrik itu, wahai Muhammad, bersenang-senanglah dengan kekafiranmu sedikit waktu, sesungguhnya kamu termasuk penghuni neraka. Ini merupakan ancaman yang keras dan janji yang pasti daripada Allah Subhanahu wa taala. Perkara ini samalah sebagaimana yang disebutkan dalam surah Ibrahim ayat ke-30. Wa ja'alu lillahi andadan yudillu an sabilih qul tamatta'u fa inna masirakum ilan nar. Orang-orang kafir itu telah menjadikan sekutu-sekutu bagi Allah supaya mereka menyesatkan manusia dari jalannya. Katakanlah, bersenang-senanglah kamu kerana sesungguhnya tempat kembalimu ialah neraka. Dan juga dalam surah Luqman ayat ke-24, Allah Ta'ala berfirman, "Numatti'uhum qalilan thumma natarruhum ila azabin ghaliz." Kami biarkan mereka bersenang-senang sebentar, kemudian kami paksa mereka masuk ke dalam seksa yang keras, yakni neraka Jahannam. Marilah sama-sama kita melihat di penghujung ayat ini, walaupun dalam keadaan mereka tidak beriman, Allah tetap beri mereka nikmat. Walaupun dalam keadaan mereka waktu itu telah dapat nikmat, dalam keadaan diberikan kurniaan daripada Allah, mereka tetap tidak bersyukur dan mensyirikkan Allah. Allah masih lagi beri nikmat. Inilah namanya istidraj daripada Allah. Jangan minta diuji, tapi bila diuji bersabarlah. Jangan minta diuji,
Tapi bila diuji, bersabarlah. Namun ujian yang paling teruk, ujian yang paling ditakuti adalah ujian kesenangan. Itulah namanya istidraj. Dia ingat bila mana dia tak mengamalkan perintah Allah, tak solat, tak tutup aurat, tak jaga hukum hakam dan seumpamanya, nikmat rezeki Allah bagi banyak. Jangan ingat Allah sayang pada kamu. Sebenarnya itulah kemurkaan Allah yang menyebabkan kamu jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan akhirnya tempat mereka di akhirat adalah neraka. Kehidupan kita ni dunia sementara sahaja. Yang tempat abadi adalah di akhirat. Sebab itu sama-samalah kita gunakan manfaat dunia ini untuk kebaikan kita di akhirat sana, iaitu dalam syurga Allah. Saya bukanlah yang terbaik, tetapi saya cuba untuk jadi baik, untuk mengajak semua orang untuk bersama-sama jadi baik agar kita semua bersama-sama bertemu di syurga nanti, insya-Allah. Sekadar itu dahulu kita tangguh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.